ashabal fudala wal kurama, para alim, para ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, ghuru ngajhi sè bhâdhân kaulâ hormati tor ta'zimi, para habaib, para tamu undangan sadhâjâ sè ampon hadir neng è malem mangkèn ka'dinto, sè bhâdhân kaulâ hormati tor ta'zimi. Tor jhughân dâ' ka keluarga besar Gempar, generasi muda Pangarangan, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor ta'zimi, tor mator sakalangkong sè ka'dimma atas undangan keluarga besar generasi muda Pangarangan dhân kaulâ sareng panjhennengngan bisa hadir, bisa alongghu neng è tempat ka'dinto dalam rangka merayakan peringatan kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ bân pangarep dhân kaulâ tor panjhennengngan sadhâjâ kalabân hadirra ka peringatan Maulid Nabi ka'dinto, paghi' bisa akompol sareng Rasulullah. Amin. Moghâ-moghâ kalabân hadirra dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka peringatan kelahiran Nabi kita, paghi' bisa ngaollè syafa'atèpon Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè èhormati sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, dhân kaulâ sareng panjhennengngan è malem mangkèn ka'dinto sanajjân kondisinya ojhân, ghi, si'-risi' ta' patè rajâ, ghi. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng panjhennengngan bisa hadir. Karena ponapa? Karena kecintaan kita, karena kerinduan kita atas lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saèngghâna dhân kaulâ sareng panjhennengngan mabânnya' asokkor, mabânnya' mojhi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon èparèngè kasempatan kaangghuy bisa hadir bersama-sama dalam memperingati kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalawat tor salam moghâ-moghâ tettep katèbâ'â dâ' ka Rasulul Huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tor jhughân dâ' ka keluarga beliau, para sahabat beliau, bân moghâ-moghâ paghi' dhân kaulâ sareng panjhennengngan bisa akompol sareng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah, karena kondisina ta' patè mendukung, dhân kaulâ ta' bisa menyampaikan sè bâk-abit, tako' bâdâ sè lebbi rajâ. Dhâddhi, cokop sakejjhâ' tapè maso'. Onèng dhân kaulâ sareng panjhennengngan hadir ka tempat ka'dinto dalam rangka ponapa? Memperingati kelahiran makhluk sè palèng moljâ, nabi sè palèng otama, tong-sèttongnga nabi sè ècèpta karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ ponapa? Ingin menampakkan bahwa Rasulullah ka'dinto merupakan pilihan makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhunnya ka'dinto ècèpta, langngè' ècèpta, bhumè ècèpta, bân sadhâjâna ka'dinto ècèpta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ponapa? Karena ingin menampakkan, karena ingin memperlihatkan èngghi ka'dinto kedudukan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ka'dinto para rabu, sobung bhândhinganna dalam segi rupa, dalam segi akhlak, dalam segi ilmu, dan dalam segi hal-hal yang lainnya. Samangkèn dhân kaulâ bhâkal abahas makhluk sè palèng moljâ ghi' ka'dinto Rasulullah. Rasulullah ka'dinto dâri segi fisik, dâri segi ropa, sobung è kanto sè hadir sè padâ sareng Rasulullah. Bânnè hanya sè hadir è ka'dinto, sadhâjâ alam, sadhâjâ dhunnya, sobung sè nyarèya sè samè sareng Rasulullah dâri segi ghâghântengnganna. Napa ca'èpon Rasulullah è dâlem hadissa, "Ma ba'atsallahu nabiyyan illa hasanal wajhi hasanas sauti, wa inna nabiyyakum ahsanuhum wajhan wa ahsanuhum sauta." Ca'èpon Rasulullah, Allah ka'dinto ta' bhâkal ngotos sèttong nabi kajhâbhâna nabi sè ghântheng bân merdu suaranya. Bân saongghuna nabina panjhennengngan sadhâjâ aropa'aghi nabi sè palèng ghântheng bân palèng merdu suaranya. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto para rabu, dhâri segi fisik, dhâri segi rupa, sobung bhândhinganna. Èbhândhingnga sareng Nabi Yusuf sè ampon menyebar dan terkenal bagaimana ketampan Nabi Yusuf, masih lebih tampan, masih lebih rupawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu pernah nyebbhuttaghi tentang ciri fisik Rasulullah. Napa ca'èpon Sayyidina Ali? "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abyadal laun, musyraban bil humrah." Rasulullah ka'dinto para rabu, kolè'na, kulitnya nèka putih kemerah-merahan. Bânnè potè ngeples potè, jhughân bânnè mèra malolo, tapè putih bercampur dengan kemerah-merahan. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto manabi napa bâdâ orèng amèmpè, ca'èpon melihat Rasulullah, kolè'na ma' celleng, nèka bânnè Rasulullah nèka. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto kulitnya berwarna putih kemerah-merahan. Dhâddhi manabi bâdâ orèng sè amèmpè, pas nèngalè Rasulullah kolè'na celleng, berarti ka'dinto bânnè Rasulullah. Palèng sè asarèna ta' maos bismillah palèng, ka'dinto. Mangkana dhân kaulâ sareng panjhennengngan manabi asarèna maos Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, sopajâ ponapa? Terjaga daripada gangguan setan, gangguan jin. Mon pas ta' maca, ta' maos, amèmpè bân-sarombân, èburi din-dâddin, èbeddhâk patè' nèka, ngghi. Dhâddhi mangkana, è nalèkana Rasulullah ka'dinto asarèna Rasulullah nèka maos Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, èserropaghi ka tanangnga Rasulullah, kemudian èosapaghi tello kalè. Mangkana dhân kaulâ sareng panjhennengngan, mènangka ommat Nabi Muhammad, harus mencontoh dan meneladani Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam aktivitas kita sehari-hari. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi Rasulullah ka'dinto dhâri segi kulit berwarna putih kemerah-merahan. Ad'ajal ainain, ca'èpon Sayyidina Ali, ad'ajal ainain. Bâgiyân socana Rasulullah ka'dinto sanget cè' cellengnga, bân bâgiyân sè potè dhâri soca Rasulullah ka'dinto sanget cè' potèna. Ghi, manabi bâ'-abâ' nga' dhân kaulâ sareng panjhennengngan apor-campor, mèra, ghi, matana mèra. Sè celleng ampon ta' potè celleng, apor-campor. Manabi na Rasulullah ka'dinto bhidhâ, ghâghâ, ghântheng, bân saè dipandang. Rasulullah ka'dinto ponapa? Kaththul lihyah, tebbel jhânggu'na. Ta' aghâdhi nga' dhân kaulâ, nèka pès-tèpès, ta' onèng panjhennengngan. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto kaththul lihyah, tebbel jhânggu'na. Jhughân Rasulullah ka'dinto laisa bit-tuli wala bil qasir. Rasulullah ka'dinto ta' terlalu panjang, tidak terlalu pendek. Dheng-seddheng. Rasulullah ka'dinto ponapa? Syathnul kaffain wal qadamain. Pa'-dâpa'na Rasulullah ka'dinto aèssè, ghi, nga' ta' akadhi dhân kaulâ, kempès, ta' onèng panjhennengngan. Pa'-dâpa' kaki Rasulullah jhughân ponapa? Berisi. Rasulullah ka'dinto bidang. Artèna ponapa? Antara bâu ka bâu ka'dinto tidak sempit, lebar. Rasulullah ka'dinto padhâ'ârân sareng dâdâ rata. Ghi, nyo'on sapora manabi nga' dhân kaulâ sareng panjhennengngan, antara dâdâ sareng bhâdhâ'ârân, sè bâbâ ka'dinto lebbi ngadâ'. Ghi. Lebbi kaadâ' alias buncit. Manabi Rasulullah ka'dinto bhunten, dâdâ sareng padhâ'ârân rata. Rasulullah ka'dinto rambutnya, obu'na Rasulullah ka'dinto ponapa? Ikal, bergelombang. Bahkan Rasulullah ka'dinto rambutnya sesekali sampai ke bahunya. Rasulullah ka'dinto tidak pernah bercukur secara habis kecuali ketika haji wada. Biasana ka'dinto ketika ècokor, rambut Rasulullah nèka èdu'um. Èdu'um ka para sahabat. Ca'èpon Rasulullah, è nalèkana ècokor, manggil sahabat Abu Talha, "Wahai Abu Talha, tolong bagikan ini." Èpakon du'um. Nah, ma' èpakon du'um, èpakon dhâ'âr, bhunten. Tapè sopajâ rambut Rasulullah ka'dinto ommaddhâ bisa bertabarruk, bisa mengambil kebaikan dengan peninggalan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu alaihi. Jadi, Rasulullah ka'dinto para rabu sadhâjâ, mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki, sadhâjâ bâdâ keberkahannya. Jangankan pakaian sè pernah èangghuy, tempat sè pernah èlèbâdhi sareng Rasulullah terdapat keberkahan. Mata sè pernah melihat dâ' ka Rasulullah terdapat keberkahan. Sesuatu sè pernah èseddhing sareng Rasulullah ada keberkahannya. Rasulullah ka'dinto napa'a bhâi sè bâdâ è bhâdhân Rasulullah sobung, kecuali keberkahan. Bahkan keringetnya, pellona Rasulullah ka'dinto ada keberkahannya. Manabi pellona bâ'-abâ' nga' dhân kaulâ sareng panjhennengngan èberri', ma' kosè èberri' taseddhing, ngejjhit, èngghi. Manabi pellona Rasulullah ka'dinto lebbi wangi daripada minyak WC. Manabi pellona dhân kaulâ sareng panjhennengngan bânnè lebbi wangi, lebbi bâu, èngghi. Lebbi bâu. Dhâddhi pellona Rasulullah ka'dinto lebbi wangi daripada minyak misik. Bahkan pernah è sèttong bâkto sahabat Ummu Sulaim, perempuan ka'dinto, nadhâi pellona Rasulullah è nalèkana Rasulullah asarèn. Ètadhâi, èsabâ' ka bhutol, kemudian Rasulullah jâgâ, èparèksanè sareng Rasulullah. "Napa sè èlakoè panjhennengngan, Ummu Sulaim?" Dhâbuna Ummu Sulaim, "Ponapa? Dhân kaulâ berharap kalabân keberkahan keringat panjhennengngan ka'dinto bisa menyembuhkan orang-orang yang sakit, bisa bârâs orèng sè songkan," para rabu. Rasulullah ta' nyegghâ. Nah, nèka berarti menunjukkan bahwa napa'a bhâi sè bâdâ neng è Rasulullah ka'dinto èngghi ponapa? Terdapat keberkahan. Bahkan rambut Rasulullah ka'dinto memberikan keberkahan bagi sè bisa nyeddhing rambut Rasulullah, tor jhughân membawa rambut Rasulullah. Dhimèn ka'dinto Khalid bin Walid, panglima perang. Èngghi, panglima perang. Nèka è sèttong bâkto è nalèka aperrang, kaèlangan songko', kaèlangan pèjhi. Kemudian makon dâ' ka sahabat, pakon kaangghuy sarè. Èsarè, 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 ta' èpangghi. Aparèng onèng jhâ' pèjhi panjhennengngan, songko' panjhennengngan ta' èpangghi. Makon polè, èpakon sarè polè. Sampè' katemmo. Saamponna èpangghi, songko'na Khalid bin Walid, panglima perang, adhâbu, "Dhân kaulâ setiap kali memakai songko' ka'dinto, ta' bhâkal kecuali diberikan kemenangan." Anapa? Karena ternyata di dalam peci Khalid bin Walid terdapat sehelai rambut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi Nabi Muhammad ka'dinto akhlakka saè, semua sè bâdâ neng è bhâdhân Rasulullah terdapat keberkahan. Manabi dhân kaulâ sareng panjhennengngan odi' neng è dhunnya ka'dinto terro samporna'a, terro èkasennengngana bân èkacintaè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka mesti kehidupan dhân kaulâ sareng panjhennengngan mencontoh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siratun Nabi alaihi salatu wassalam nahju haya. Kehidupan sejarah Rasulullah adalah pedoman kehidupan kita sehari-hari. Akhlak Rasulullah ka'dinto para rabu, di antaranya manabi aparèng sesuatu nèka sè èparèngaghi sè lebbi bhâghus. Èngghi. Manabi ommaddhâ, manabi sè bhâghus èsabâ', sè jhubâ' sè èbâghi ka orèng. Nèka bhidhâna. Rasulullah ka'dinto samè sareng dhân kaulâ sareng panjhennengngan, terdiri dari tulang, daging, roh. Seperti manossa biyasa. "Innama ana basyarun mitslukum," ca'èpon Rasulullah, "wa innama ana basyarun mitslukum." Saongghuna sèngko' samè akadhi panjhennengngan, samè-samè manossa. Coma ponapa lebbina? "Yuha ilayya." Èpatoron ka dhân kaulâ wahyu dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto, "Ma su'ila syai'an qattu faqala la." Rasulullah ka'dinto ta' pernah èpènta sesuatu, Sama sekali adhâbu, "La bhunten." Nolak, "Bhunten." Rasulullah memberi. Bahkan ketika Rasulullah ka'dinto aparèng sesuatu, sè èparèngaghi ka'dinto ponapa? Sè bhâghus. Ghi manabi ommaddhâ nga' bâ'-abâ' dân kaulâ sareng panjhennengngan biyasana ponapa? Sè èbâghi ka orèng rè-karè. Sè ta' bhâghus, sè bhâghus èangghuy dhibi'. Mangkana pentingnga dân kaulâ sareng panjhennengngan nèka ka'dinto mendahulukan orèng laèn dâri abâ'. Dhimèn pernah ècarèta'aghi sala sèttong, ghi, bâdâ tello' sahabat Nabi ka'dinto berperang. Sahabat Nabi ketika orang berperang, kemudian ponapa? Di medan peperangan kena senjata. Semuanya tiga-tiganya ka'dinto. Saèngghâna ponapa? Bâdâ è dâlem kondisi sakaratul maut. Bâdâ sèttong orèng abhâkta aèng, èpakon mènom, dhâ'âr. Napa dhâbuna? Bhâkta ka sè laèn, mungkin bâdâ sè abhutoaghi. Nèka, tidak mengutamakan dirinya daripada orang sè laèn. Apinda ka sè nomer dua, dhâbuna samè, pinda ka orèng sè laèn, mungkin di sana masih ada yang lebih membutuhkan. Entar ka sè pèng tello', jhughân samè, dhâbuna ponapa? Mungkin di sana masih ada orang yang lebih membutuhkan. Akhirnya ponapa? Èghibâ ka sè orèng sè pertama sè èpatabâr ghellâ', ampon sobung omor. Entar ka sè nomer dua, sobung omor. Sungguh engkau Muhammad, orang yang berbudi pekerti yang luhur. Rasulullah ka'dinto para rabu, ka'dinto ponapa? Asyja'un nas, orèng sè palèng pemberani. Rasulullah ka'dinto palèng bângal, palèng pemberani. Buktèna dhâbuna Sayyidina Ali bahwa ketika perang terjadi dengan dahsyat dan berkecamuk, maka aku berlindung di belakang Rasulullah. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto palèng bângal, bâdâ neng adâ'. Bhidhâ sareng dhimèn, ghi. Manabi dhimèn ka'dinto panglima perang, nèka biyasana bâdâ neng adâ', prajurit bâdâ è budi. Nah, mon samangkèn, panglima bâdâ neng budi, prajurit maju ke depan. Nah, dhâddhi manabi lambâ' ka'dinto panglima ada di paling depan, prajurit mengikuti panglima ka'dinto. Dhâddhi nèka menunjukkan bahwa Rasulullah ka'dinto asyja'un nas, palèng pemberani. Bahkan, kakowadhânna fisik Rasulullah ka'dinto para rabu menyamai fisik 40 orèng lakè' sè wat-kowat. Kakowadhânna fisik Rasulullah nèka menyamai kekuatan fisik 40 orèng lakè' sè wat-kowat. Duh, mon pas panjhennengngan èparèngè kakowadhân fisik akadhi 40 orèng, empon mungkin ta' bu-ambu sè alakowa malolo. Alakowa nèng sabâ, alakowa nèka. Anapa? Kowat fisik. Mangkana Rasulullah ka'dinto para rabu asyja'un nas, makhluk sè palèng molja, makhluk sè palèng bângal bân palèng pemberani. Rasulullah ketika hijrah dari kota Mekah ke kota Madinah, bânnè karna tako' para rabu, karena ingin melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena melaksanakan parentana Allah, maka mesti Rasulullah ka'dinto ponapa? Melaksanakan. Nyamana parenta, manabi ta' èlakonè, dhusa. Manabi ta' èlaksana'aghi, ollè dhusa. Berhak kaangghuy sèksaan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto aropa'aghi asyja'un nas, ahlaman nas, palèng sabbhâr. Rasulullah ka'dinto sanajjhân èsakè'è, èhina, èca'-koca'è, Rasulullah ta' pernah abâles. Kèng mon ommaddhâ èsalaè, napa? Ta' kèra bârui, pagghun èlabân, kala'a ka sè ghânta'. Nah, nèka, mon ommaddhâ, mon Rasulullah ka'dinto sajjhân èsakè'è, sobung para rabu. Napa dhâbuna Rasulullah? "Kuntu baina syarri jaraini, Uqbah bin Abi Mu'aitin wa Abi Lahabin. Kana yarmiyani bima yakhruju minan nasi babi." Ca'èpon Rasulullah, "Aku dulu hidup di dua tetangga yang buruk." Èngghi ka'dinto sèra? Uqbah bin Abi Mu'ait, tor jhughân Abu Lahab. Keduanya ka'dinto biasa melempar pintu Rasulullah dengan kotoran manusia. "Bima yakhruju minan nas," ca'èpon Rasulullah. Tapè Rasulullah ka'dinto sabbhâr. Sabar adalah akhlaknya. Pemaaf ka'dinto merupakan prinsip Rasulullah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng panjhennengngan di di dalam kehidupan kita sehari-hari mesti contoh, mencontoh, meneladani Rasulullah manabi dhâddhiyâ orèng sè saè. Dan kaulâ sareng panjhennengngan samangkèn bânnè odi' neng è sowarghâ. Jhâ' menghayal, jhâ' berharap senneng malolo, èkasennengngè masyarakat, ta' osa. Anapa? Pabhâghusè tèngkana, pabhâghusè akhlakka, pagghun bâdâ sè ta' senneng. Mangkana Imam Syafi'i ka'dinto adhâbu, orèng ka'dinto manabi nyarèya ridhona manossa, kasennengnganna manossa sopajâ èkasennengngè abâ', ta' bhâkal mangghi. Bahkan dhimèn ka'dinto bâdâ Al-Imamul Auza'i, namanya, seorang mujtahid ka'dinto, entar ka sèttong orèng lakè' adhâbu, "Dân kaulâ terro odi'â, terro neng-ennengnga neng è sèttong tempat sè ta' èkacarèta orèng, sè ta' èhasut orèng, sè ta' èdengghi orèng." Napa orèng lakè' ka'dinto? Ngala' tanangnga Al-Imamul Auza'i, ètonton èghibâ ka kobhurân, è ka'enjâ tempatta. Mon neng è kobhurân pasèra sè acarèta'a? Sobung. Tapè manabi ghi' bâdâ neng è masyarakat, neng è sèlèng masyarakat, bâdâ sè acarèta jhubâ'na, bâdâ sè nyebbâr aèbbhâ, bâdâ sè ngacaca, macem-macem. Napa sè harus èlakonè dân kaulâ sareng panjhennengngan? Sabbhâr, bahkan ma'afaghi orèng sè berbuat zalim. Rasulullah ka'dinto adhâbu, "Tsalatsun man kunna fihi hasabahullahu hisaban yasira." Bâdâ tello' parkara, sè pasèra orèng bersifat kalabân tello' parkara ka'dinto, bhâkal ponapa? Bhâkal èhèsab sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân hèsab sè ghâmpang. Para sahabat mator, "Tello' parkara ka'dinto pasèra'an, Rasulullah?" Napa dhâbuna Rasulullah? "Tu'ti man haramaka, wa tasilu man qata'aka, wa ta'fu amman zalamaka." Sè partama, tu'ti man haramaka. Aparèng sesuatu dâ' ka orèng sè ta' pernah aparèng. Nah, nèka biyasana malarat para rabu. Arè bherri'a ka orèng sè ta' pernah aparèng, malarat. Biyasana ponapa? Puh, ma' ko sè enga' ajâ ta' enga' kèya. Nèka napsona adhâbu. Manabi aparèng dâ' ka orèng sè pernah aparèng, berbuat baik dâ' ka orèng sè pernah berbuat baik, nèka hal biyasa para rabu. Tapè memberi sesuatu dâ' ka orèng sè ta' pernah aparèng, nèka di luar kebiasaan, saèngghâna pahalana, ghânjhârân lebbi rajâ bagi orèng sè aparèng dâ' ka orèng laèn sè ta' pernah memberikan sesuatu. Nèka sè partama, bhâkal èpaghâmpang hèsabbhâ. Sè nomor dua pasèra? "Wa tasilu man qata'aka." Menyambung kerabat dâ' ka kerabat sè ampon memutus silaturahim dengan panjhennengngan. Sènga' sarè, tan-tarètanna dân kaulâ sareng panjhennengngan, dari pihak ayah, dari pihak ibu, jhâ' tinggal. Bisa-bisa para rabu, manabi ta' èmaènè, tidak ditelpon, tidak ditanya kabar, walaupun melalui HP, pas apangghi 5 taon kemudian, ta' onèng jhâ' tarètanna. Ta' onèng jhâ' bhâlâna. Mangkana dân kaulâ sareng panjhennengngan minimal, sanajjhân ta' bisa amaèn ka compo'na, telpon, SMS, tanya kabar. Jangan sampai bhâlâ sanajjhân bâdâ neng tempat sè jhâu ka'dinto renggang, seakan-akan ta' èangghep tarètanna. Nèka sè nomor dua, menyambung kerabat dengan orèng sè ampon memutus silaturahim. Sè nomor tello', "Wa ta'fu amman zalamaka," memaafkan orang yang telah berbuat zalim kepadamu. Sulit ka'dinto. Mon ta' kèng jur-pojur, mon ta' kèng ngaollè rahmat taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' kèra bisa sè kalowar dari lisanna ponapa. Ta' kèra bârui, pagghun abâles. Nah, nèka. Dhâddhi, dân kaulâ sareng panjhennengngan manabi terrowa dhâddhiyâ orèng sè saè menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa ngalaksana'aghi tello' hal ka'dinto. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, Rasulullah ka'dinto dalam kehidupannya, beliau sehari-hari ka'dinto penuh dengan kesederhanaan. Bânnè pas Rasulullah ka'dinto mentang-mentang punya pembantu, punya keluarga, pas disuruh semennah-mennah. Bhunten. Rasulullah ka'dinto è nalèkana bheddhâ kalambhina, èjhâi' dhibi'. Wuh, mon panjhennengngan nga' bâ'-abâ' èghibâ ka tokang jhâi', èsoro jhâuwâghi ka kalowarghâna. Rasulullah bhunten, èjhâi' dhibi'. Kalambhina sè bheddhâ. Rasulullah ka'dinto ènalèna pegghâ' sandhâlla, èsambhung dhibi', ètabhung dhibi', bânnè pas èbuwâng langsung mellè. Nèka napa? Ngajhâri ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan hidup sederhana. Rasulullah ka'dinto ènalèkana asarèn, jâgâ pas alampat, pèpèna alampat. Karna ka'dinto lama'na Rasulullah ka'dinto bânnè, napa, bânnè sè empuk, bânnè sè lembut, saèngghâna alampat. Napa ca'èpon para sahabat? "Tidakkah kami membelikan sesuatu agar engkau, apa, tidur di atasnya?" Napa ca'èpon Rasulullah? "Ma li walid dunya, ma ana fid dunya illa karakibin istadhalla tahta syajaratin tsumma raha." Ada apa saya, urusan saya dengan dunia ini? Saya di dunia ini tidak lain kecuali hanya seperti orèng sè menaiki kendaraan, sè berteduh di bawah pohon, kemudian apa? Istirahat sebentar, kemudian melanjutkan ke tempat tujuannya yang dituju. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng panjhennengngan para rabu, bâdâ neng è dhunnya ka'dinto hanya ngampong lèbât. Entara kamma? Entara ka akhèrat. Nojjhuwâ dâ' ka tempat sè padâ kehidupan yang abadi. Èngghi ka'dinto, nabi, èngghi ka'dinto kehidupan di dalam surga ataupun kehidupan di neraka. Na'udzubillah, moghâ-moghâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan èpajhâu dâri sèksa naraka. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ènalèkana hadir ka peringatan Maulid Nabi ka'dinto, tidak lain ponapa? Bersyukur atas nikmat sè rajâ. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Qul," katakan Muhammad, "bi fadlillahi wa bi rahmatihi," dengan anugerah dan karunia Allah serta rahmat-Nya, "fabidzalika," dengan itu, "falyafrahu," hendaknya mereka bergembira, "huwa khairum mimma yajma'un," itu lebih baik daripada apa yang mereka kumpulkan. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto para rabu, nikmat sè palèng rajâ. Jhâ' sakènga karna bânnè pangorbanan Rasulullah selama 23 taon, ta' bisa nga' dhân kaulâ sareng panjhennengngan alongghu neng tempat ka'dinto. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan bisa apangghi, bisa akompol, bisa merasakan suasana kadhi ka'dinto, ta' kèng polana pangorbanan Rasulullah selama 23 taon. Peringatan Maulid Nabi karena ingin menampakkan rasa kegembiraan, rasa berterima kasih kepada Rasulullah, rasa syukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng nikmat sè rajâ. Rasulullah ka'dinto bânnè makhluk biyasa, tapè makhluk luar biasa. Rasulullah ka'dinto bânnè hanya dari segi akhlak, dari segi mukjizat, Rasulullah ka'dinto tong-sèttongnga nabi sè ngaollè mukjizat sè palèng bânnya'. Bahkan è dâlem sèttong riwayat, Rasulullah ka'dinto ngaollè 3000 mukjizat. Al-Imam Syafi'i adhâbu, "Ma a'tallahu nabiyyan mu'jizatan illa wa a'ta Muhammadan mithlaha aw a'zama minha." Faqila lisy-Syafi'i, "Allahu a'ta Isa ihya'al mauta." Faqala radhiyallahu anhu, "U'tiya Muhammadun haninal jid'i hatta sumi'a sautuhu, fa hadza akbaru min dzalik." Ca'èpon Imam Syafi'i, tidaklah Allah memberikan mukjizat kepada seorang nabi kecuali Allah memberikan mukjizat kepada Nabi Muhammad dengan mukjizat yang serupa dengan itu atau lebih agung daripada mukjizat tersebut. Maka èdhâbuwâghi dâ' ka Imam Syafi'i, Allah ka'dinto aparèng mukjizat dâ' ka Nabi Isa, bisa maodi' orèng sè matè. Ghi, dhâddhi mukjizat Nabi Isa ka'dinto para rabu, bisa maodi' orèng sè matè. Mon pas bâdâ neng è Madhurâ, bâdâ orèng sè maodi' matè, bisa maodi' orèng sè matè, terrang rebbhu'ân. Ta' pajâ roma sakè' ghi, èghibâ ka orèng sè bisa maodi' sè matè ka'dinto. Dhâddhi Nabi Isa ka'dinto bisa maodi' orèng sè matè. Ca'èpon sahabat. Ca'èpon, è bâktona atanya dâ' ka Imam Syafi'i. Napa dhâbuna Imam Syafi'i? Nabi Muhammad ka'dinto èparèngè mukjizat èngghi ka'dinto berupa tangisan, nangessa sepotong pohon kurma. Sampè' sowarana tangèsan dhâri sepotong pohon kurma ka'dinto èkaèdhing sadhâjâ orèng sè bâdâ neng masjid. "Fahadza akbaru min dzalik," ca'èpon Imam Syafi'i, bân ka'dinto lebbi dahsyat, bân ka'dinto lebbi agung daripada mukjizat Nabi Isa alaihissalam sè aropa bisa maodi' sè matè. Dhâddhi, Rasulullah ka'dinto mukjizatnya luar biasa. Bahkan è sèttong bâkto Rasulullah ka'dinto, è nalèkana asareng Abdullah bin Umar, dhâbuna Abdullah bin Umar ponapa? "Ketika kami berada di perjalanan bersama Rasulullah, bâdâ orèng Arab Badui pedalaman nyander ka Rasulullah. Rasulullah marèksanè, 'Entara ka'emma panjhennengngan? Dân kaulâ entara ka keluarga.' Napa dhâbuna Rasulullah? 'Tidakkah aku tunjukkan kamu kepada kebaikan?' Napa kebaikan ka'dinto? Ca'na orèng Arab ka'dinto. Rasulullah adhâbu, 'Panjhennengngan bersaksi bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah dan Muhammad adalah utusan Allah.' Orèng Arab atanya, 'Napa sè nodoghi panjhennengngan ka'dinto yang disampaikan adalah kebenaran? Napa buktèna?' Napa Rasulullah? Manggil kaju. Kaju sè bâdâ neng è teppi lembah, èolok sareng Rasulullah nyander. Manabi panjhennengngan jhâ' ngolok kaju, ngolok embi', embi'na ta' nyander, ngghi. Manabi Rasulullah ngolok kaju, benda mati, tidak punya akal, tidak punya pikiran, nyander. Ajhâlân ka adâ'na Rasulullah. Ramo'na nèka tettep bâdâ neng è bâbâ. Ajhâlân. Ajhâlân sampè' dâ' ka adâ'na Rasulullah. Pas napa Rasulullah makon? Kaju èpakon bersyahadat, coba. Bersyahadat. Sampè' bersyahadat sampè' tello kalè. Bersaksi bahwasanya tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah dan Muhammad adalah utusan Allah. Tello kalè. Dhâri sakèng mungkin tacengnga'na, dhâri dahsyatnya mukjizat Rasulullah ka'dinto, akhèrra maso' Islam. Orèng Arab ka'dinto maso' Islam. Coba lihat bagaimana tutur kata Rasulullah. "Tidakkah aku menunjukkan kamu kepada kebaikan?" Bânnè pas, "Ayo, maso' Islam." Mon ta' maso' Islam, èpatèyana satèya. "Mon sakadhi ka'dinto ta' kèra maso' Islam," buru tarang. Rasulullah ka'dinto tutur katanya lemah lembut, penuh dengan hikmah. Orèng sanajjhân yang tidak seagama dengan Rasulullah, bânnè pas èmosowè. Rasulullah bahkan ketika èsakè'è orèng sè laèn, Rasulullah neng-enneng, sabbhâr. Mangkana dân kaulâ sareng panjhennengngan, ka'dinto ponapa? Hidup di tengah-tengah masyarakat, pasti menemui hal-hal yang tidak kita inginkan. Sabbhâr. Anapa ma' kodhu sabbhâr? Hal sè kadhi ka'dinto, ketika dirasa neng è dhunnya, paghi' bilâ maso' ka akhèrat ka dâlem sowarghâ, ètanya'aghi napa sè èalami neng è dhunnya, pas ta' enga' sakalè, para rabu. Ca'èpon para ulama, ca'èpon Rasulullah, orèng ka'dinto è dhunnya ngaollè berbagai sèksaan, ngaollè berbagai ujian, cobaan, panyakèt acem-macem, pas paghi' ka'dinto maso' dâ' ka sowarghâ, pas ètanya'aghi tentang napa yang dialami è dhunnya, sobung loppaè sakalè. Ta' enga' sakalè napa abâi sè èrassa'aghi neng è dhunnya. Ghi' sabhâligghâ, manabi neng è dhunnya ka'dinto memperoleh kebahagiaan, kasennengngan, kemewahan, sadhâjâ èkaollè. Ta' èpaghi' maso' naraka, pas tanya'aghi napa sè èrassa'aghi neng è dhunnya. Sobung ta' enga', sè bâdâ rassa sakè'. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi Rasulullah ka'dinto merupakan nabi sè palèng bânnya' mo'jizaddhâ. Rasulullah ka'dinto mo'jizaddhâ di antaranya ponapa? Dhâ'ârân, dhâ'ârân sè bâdâ neng tangan Rasulullah ka'dinto bertasbih. Bertasbih. Mengatakan ponapa? "Subhanallah, subhanallah." Manabi dhâ'ârân sè bâdâ neng è tanang dân kaulâ sareng panjhennengngan, aghâghârân, aghâghârân. Ta' ngoca' "Subhanallah" ka'dinto. Rasulullah ka'dinto para rabu, ponapa? Di antara mo'jizaddhâ bisa memahami ca'-oca'na onta sè è bâktona ka'dinto nangès. È sèttong bâkto Rasulullah ka'dinto ponapa? Apanggi sareng onta. Ontana mator ka Rasulullah sambi nangès. Mator. Akhèrra ponapa? Rasulullah ka'dinto manggil sè andi' onta. "Aina shahibu hadzal jamal?" È ka'dimma sè andi' onta ka'dinto? Dâteng. Dâteng mator ka Rasulullah, "Ana ya Rasulullah, dhân kaulâ Rasulullah." Napa dhâbuna Rasulullah? "Anapa panjhennengngan ma' ta' èparèngè dhâ'ârân, ta' èparèngè pakan, ta' èparèngè aèng, ghun para' èkala' lakona?" Mangkana Rasulullah ka'dinto bukannya hanya kepada manusia, kepada binatang pun mengajarkan ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan kaangghuy memperhatikan. Jhâ' ghun pèra' kala' lakona. Sapè èobu, ta' èpakanè, èpakoros, ta' èberri' aèng, ètolaè jhughân ka'dinto. Mangkana bu-obuwân, andi' mano', andi' ajâm, nèka bânnè pas èdina-dina molaè ngakan dhibi'. Mon apolè mano'na ètinggal, èsabâ' neng korongnga, entar ka tempat sè jhâu, ta' èpakanè, matè. Ètolaè ka'dinto. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto ngajhâri ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan untuk bersikap baik sanajjhân bukan sesama manusia, bahkan kepada binatang pun kita harus berbuat baik. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè terakhir, dhân kaulâ sareng panjhennengngan penting untuk senantiasa berpegang teguh dengan ajaran Rasulullah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik dalam masalah akidah, baik dalam masalah amaliyah kita sehari-hari. Dhimèn dhâri Yaman bâdâ sakalompo' orèng rabu ka Rasulullah, mator ka Rasulullah, atanya, "Ya Rasulullah, qad ji'naka linatafaqqaha fid din, wa linas'alaka 'an bad'il amri ma kan." Rasulullah, dhân kaulâ hadir dâteng ka panjhennengngan kaangghuy ponapa? Ingin memahami agama. Bân terro dhân kaulâ ka'dinto atanya'a, napa makhluk sè partama kalè ècèpta'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Rasulullah ka'dinto è nalèkana ka'dinto ta' ajâwâb bânnè karana ta' onèng. Justru Rasulullah ka'dinto menyampaikan sesuatu sè ta' ètanya'aghi. Napa dhâbuna Rasulullah? "Kana Allahu wa lam yakun syai'un ghairuhu." Allah ada pada azal dan belum ada sesuatu pun selain Allah yang menyertai keberadaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka èssèna akidah. Napa èssèna? Bahwa Allah ka'dinto bâdâ tanpa permulaan. Allah ka'dinto tidak bermula. Allah ka'dinto tidak didahului oleh ketiadaan. Allah ka'dinto ta' samè sareng makhlukka. Manabi dhân kaulâ sareng panjhennengngan bâdâ permulaanna. Manabi Allah bhunten. Allah ka'dinto jhughân tidak memiliki akhiran, tidak ada batas akhiran. Anapa? Karena Allah ka'dinto kekal selama-lamanya. Allah adhâbu, "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." "Wa lam yakun syai'un ghairuhu," dan belum ada sesuatu pun yang menyertai keberadaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna ponapa? Allah bâdâ sabellunna langngè', bhumè, manossa, jin, malaèkat, tempat, arah. Maka keyakinan dhân kaulâ sareng panjhennengngan meyakini Allah ada tanpa membutuhkan kepada tempat, Allah ada tanpa dilalui peredaran waktu dan masa. Dhâddhi Allah ka'dinto bânnè bâdâ neng langngè', Allah ka'dinto bânnè bâdâ neng bhumè, Allah ka'dinto bânnè bâdâ neng kamma-kamma. Anapa? Karena Allah laisa kamitslihi syai'. Allah tidak menyerupai sesuatu pun di antara makhluknya. Bahkan Allah dhibi' adhâbu, "Fala tadribu lillahil amsal." Maka janganlah kalian menyerupakan Allah dengan makhluknya. Dengan keyakinan akadhi ka'dinto bisa mamaso' ka sowarghâ, sè sowarghâ ka'dinto sobung bhândhinganna. Iman sè bhendher ka'dinto syartun liqabulil a'malis shalihah. Allah adhâbu, "Wa man ya'mal minas shalihati min dzakarin aw untha wa huwa mu'min, fa ulaika yadkhulunal jannata wa la yudhlamuna naqira." Pasèra orèng sè ngalakonè parkara beccè', lakè' otabâ binè' bân iman dâ' ka Allah, iman. Fa ulaika, maka merekalah, yadkhulunal jannah, sè bhâkal maso' ka sowarghâ, wa la yudhlamuna naqira, bân ta' bhâkal èdhalimè sedikit pun. Nèka iman sè bhendher bisa mengantarkan ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sowarghâ menjadi harapan semua orang, tapi pertanyaannya, napa ampon dhân kaulâ sareng panjhennengngan aghâbây bekkal, aghâbây sango sè bisa mamaso' dhân kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè palèng terakhir, sè palèng terakhir, bahwa sowarghâ ka'dinto sèttong penduduk sowarghâ bhâkal ngaollè nè'mat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelayan, pembantu, palèng sakonè' èngghi ka'dinto 10.000 pelayan. Penduduk sowarghâ, satu orang minimal bhâkal mendapatkan pelayan sabânnya'na 10.000, 10.000, 10.000. Pembantu sè abhânto penduduk sowarghâ ka'dinto bânnè manossa, bânnè jin, bânnè malaèkat. Makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nyèpta'aghi sè sanget bhâghussa. Dâri sakèng bhâghussa, ca'èpon Allah, "Ka'annahum lu'lu'um maknun," seakan-akan seperti mutiara sè ta' pernah èseddhing kalabân tana. Moghâ-moghâ dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kalabân hadirra ka acara maulid ka'dinto ngaollè syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ kalabân hadirra dân kaulâ sareng panjhennengngan ka acara maulid ka'dinto bisa abhâreng maso' sowarghâ sadhâjâ sè hadir è malem mangkèn ka'dinto. Bân moghâ-moghâ kalabân hadirra dân kaulâ sareng panjhennengngan ka acara maulid ka'dinto bisa akompol sareng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampon saka'dinto, moghâ-moghâ hal-hal sè ampon èjhârbâ'âghi dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, dhâddhi semma'na abâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon saka'dinto. Ngèrèng.